Чӑваш Енри волонтерсем Пӗтӗм Раҫҫейри «Эпир пӗрле» акцие мӗн пуҫарса янӑранпа хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ырӑ ӗҫ тӑвакансем ятарлӑ ҫар операцинчи салтаксене, вӗсен ҫемйисене пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах тӑрӑшуллӑ волонтерсем ҫак кунсенче Вӗренӳ министерствин Тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Студентсемпе вӗренекенсем, тӗрлӗ профессире вӑй хуракансем. Вӗсене пурне те ырӑ ӗҫ туни пӗрлештерет. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннисем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, мӗн енӗпе тӑрӑшни пирки каласа кӑтартрӗҫ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тӗп больницӑри тухтӑр Анатолий Кольцов 23 ҫул сывлӑх сыхлавӗнче. Пушӑ вӑхӑтне вара вӑл ырӑ ӗҫ тӑвассине халаллать. Ку енӗпе вунӑ ҫул ытла тӑрӑшать. Хӑй пурӑнакан Турханти шкулта тӑваттӑмӗш ҫул волонтерсен юхӑмне ертсе пырать. Юхӑм ячӗ эпир пӗрле. Ҫавӑнпа ҫак юхӑмра ӗнтӗ эпир тӗрлӗ тӗлпулусем турӑмӑр, тӗрлӗ япаласем пухрӑмӑр, апат-ҫимӗҫ. Вот ҫак ачасемпех эпир пухрӑмӑр тоннӑна яхӑн хут-хӑмӑр пухса ҫав укҫипе эпир ӗнтӗ ҫыхнӑ носкисем хамӑр илтӗмӗр и тата ялти хӗрарӑмсем хӑйсем ҫыхнисене пухса вот пулчӗ пирӗн пӗтӗм Российӑри акци «Салтак валли ӑшӑ». И ҫавӑн валли ӗнтӗ эпир чылай носки пухса патӑмӑр. Анатолий Кольцов хӑйӗн виҫӗ ачишӗн те тӗслӗх. Кӗҫӗнни улттӑмӗш класра вӗренекен Дмитрий ҫынна ырӑ туни хамӑрах таврӑнать, тет. Эпир сусӑр ачасене пулӑшатпӑр, ватӑ ҫынсене и пӗр пӗччен пурӑнакан арҫынсене. Эпир вӗсене вут паратпӑр, продуктысем илсе паратпӑр магазинсенчен и япаласем. Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкул директорӗ Вероника Архипова та тав хутне тивӗҫрӗ. Вӑл ертсе пыракан пӗлӳ ҫуртӗнче тӑрӑшакан пур учительпе вӗренекен те ырӑ ӗҫре хастар. Ятарлӑ ҫар операцийӗсене хутшӑнакан салтаксене эпир те нумай пулӑшрӑмӑр. Чи малтанах маскировочный сеткӑсем ҫыхрӑмӑр. Унсӑр пуҫне кулленхи пурнӑҫра усӑ куракан япаласем тӑтӑшах пухса парса ярса тӑратпӑр. Салтаксене пулӑшас тесе паянхи кун та нумай вӑй хуратпӑр. Эпир ятарлӑ салфеткӑсем хатӗрлерӗмӗр. Ку вӑл вӗсене валли талисман пулса тӑтӑр тесех тӑрӑшать, шутлатпӑр. Куллен волонтерсем пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Акципе килӗшӳллӗн пӗтӗм ҫӗршывӗпех гуманитари пулӑшӑвӗ йышӑнмалли пунктсем уҫнӑ. Тӗрлӗ пӗрлешӳ, усламҫӑсем, ахаль ҫынсем никам та айккинче юлмасть. Салтаксем валли тумтир ҫӗлеҫҫӗ, ҫуртасем хатӗрлеҫҫӗ, ҫарта кирлӗ хатӗрсем пухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене ӑшӑ сӑмахпа та хавхалантараҫҫӗ, ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Пурте пӗрле кар тӑрсан кӑна ҫӗнтерӗве хӑвӑртрах ҫывхартма пулать, теҫҫӗ. Вӗренӳ министерствин тав хучӗсене ҫак кун пурӗ 20 ҫын тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.